bari babwate chifugusera bono totegerere montegerere abantu baminto litang'ani igankoirenga kieiga kobakera mbuyamo n'abantu baminto mwensipi abagusi baito abantu baminto igomba anjete lakini obwanjani mwang'aro kirinche n'abarayi baito nobwo okumia nyasaye abaseseni naende igongwakera nyasaye mbuya mono twanyorire riba tuomera neiga omonene rotoraire koru 2020 twekera twarwete emirimo ya serikali tukagenda gukora emirimo n'isiko abantu baminto mwagenderere n'obwanjani rioka mokona kuboringa matianga yachete atitobwatera nega wono yonacha aseng'enjo sababu isatu abantu baminto esababu entang'ani buna mumanyete inche igona aitu emirimo ya serikali ngarachangarusie gautine sati ngasusule gasiga miaka 10 ekeraera n'abandi mbachite bare serikali barororo mbabwatelite ng'ori yabo bakolema so tokarora tigatukire ndocha gutamirwa ng'ani ntwachiko wadistawe sibakolema lite ng'ori yabo ncengagenda gukora emirimo ase omwaka oyo omowetire kuri omwaka oria abantu baminto tigambaterie ekene tinanakorora korunyiborwa buna abantu bakugotomera chimessage bakugotomera amang'ana abapasta bakugotomera chisamon nebibungo abandi bakarekodi ebinto ebionsi ibi ebinto narigirie omonto consultant tokombari toche korosia egetabu abantu bakomboring'a utakwire na gochaga tiga amang'ana ya emirimo eyo kora aire na gocha naende orusie sati buna kwa rusie tinegot na osusure egasi gicha